Bilog na banwaan kan Magaraw Camarines Sur, haros 5 oras na nawaranin supply nin tubig. Main pipeline kan MNWD tinamaan kan backhoe kan DPWH na nagkukondusir ning road widening. Uyan report ni Chris Novello. Balik normal na ngunya ng bulos kan tubig sa gripo sa harong ni Tatay Cesar kan Barangay San Juan, Magaraw, Camarines Sur. Kasubangi kaya kan nairehistro ang water interruption sa haros bilog na banwaan na nagpuon pasado alas 3 din hapon hasta alas 9 din banggi. Ba nga, nagbaba na duman natamaan daw si pipe. Saro sana si Tatay Cesar sa mga residenteng naapektaran kan 5 oras na water interruption sa banwaan na ang rason ang nalabot na main pipeline na ini na tinamaan subot kan bako na pigagamit sa nagpapadagos na road widening project kan DPWH. Tulos man inipig respondihan kan kabuuan kan MNWD asin pasado alas 10 kasubanggi kan nairahay na ang nadanyarang tubo. Pinakaiiwasan ta po dyan si contamination. Dapat dahil makalaog si mga ati ali sa luwas tangani pong dahil man maafektaran si potability. Pighalat man nguna na madrain ang tubig baha sa lugar kung sa intinamaan ng linya na saro sa nagpadipisil sa pagtatrabaho kan mga personahes kan MNWD. Nakatalaan naman na makipag-koordinar ang MNWD sa DPWH 3rd District Engineering Office para sa maninigong kompensasyon sa nadanyarang linya kan Water District. Panagos pang pigpuporbarang kuan ning pahayag kan news team ang DPWH katakod kang nasambitan ng insidente. Kay Ban si Jovel Uviso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.